Интернетра ача-пӑча ӳкерчӗкӗсенчен тӑракан Раҫҫей ачисем тӑнӑҫлӑхшӑн фотогалерея уҫӑлнӑ. Пуҫарӑва пепкесене ача сачӗсем парти проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелесе янӑ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул тултарнине халалланӑ. Проект Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ертсе пырать. Ҫак ырӑ шухӑша ачасен ашшӗ-амӑшӗ, педагогсем, ачасем хӑйсен ӗҫӗсенче туслӑх, тӑван ҫӗршыв темисене сӑнланӑ. Кирек кам Дети за мир сайта кӗрсе ӳкерчӗксемпе паллашса килӗшнӗ ӗҫсемшӗн сасӑлама пултарать. Ҫӗнтернӗ ӗҫсене Мускаври куравра кӑтартӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан хӗрсемпе яшсем те конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ.